f***** oh! wow! f***** me wow non c'è un tanko eccolo vai oh! madonna! cazzo! cazzo mia! madonna! oddio mamma fermati mamma va indietro va indietro porca miseria mamma va indietro forward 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 near the forward oh! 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 he's through! oh! no what are you doing? what are you doing? sweaty man hahaha he broke his TV he broke his f***** TV fuck eapông oh! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.